الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En ce mois de Muharram, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou tawfiq e nou prezan dan mehfil isi, mehfil tilawatul Quran, Naat Sharif, mehfil dua maghfirat, mehfil isalu sawab. E mehfil isalu sawab e dua pou bann pros ki finn kit dunya e espesialman enn mehfil isalu sawab pou bann Ahle Bayt, pou bann shuhada-i Karbala ridwanullahi alayhim ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou prezans. E Allah fer hifazat sa lakaz la, fer hifazat tou bann dimoun ki abit sa lakaz la, par wasila, par barkat shahadat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Ena boukou ayat Quran, ena boukou bann hadith. Me pou sa leson zordi la, nou koumanse par enn hadith ki dan langaz bann oulama, inn apel sa hadith Jibril. Hadith Jibril. Inn apel li hadith Jibril parski Jibril alayhi salam, so mansion finn fer ladan, e sa se vizit Sayyiduna Jibril alayhi salam a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan enn fason vreman spesial. Plizier bann sahaba kiram inn raport hadith la, e parmi ladan nou gagn Sayyiduna Umar radiyallahu ta'ala anhu. Sayyiduna Umar radiyallahu ta'ala anhu dir, enn zour nou ti pe asiz avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e toudakou nou trouv enn dimoun nek paret. Sa dimoun la, parmi nou, personn pa ti konn li. Answit, li dir, sa fason ki sa dimoun la inn paret, pa ti ena okenn tras fatig, long vwayaz. Seki vedir, pa ti pe paret ki dimoun la inn fer enn long vwayaz, linn fatige, linn vini. Me selman parmi nou, personn pa ti konn li. Letan linn vini, dan ki leta linn vini? Hadis la dir nou, sa dimoun la, so linz ti bien blan lor li e so seve ti bien nwar. Ki pe indike dimoun la, dan sa form ki linn paret la, li paret ankor zenn, linz bien blan lor li, so seve bien nwar, li vinn direkteman a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e li asiz devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E bann sahaba kiram get sa fason ki zot rikord Nabi Karim so bann aksion, so bann parol. Bout par bout, zot explik li kouma zot finn temwagn kiksoz la. Linn fini dir ou personn pa ti konn li, linn fini dir ou so linz bien blan, linn fini dir ou so seve bien nwar, li dir ou linn vini, li asiz pre avek Nabi Karim. Mintnan li dir kouma linn asiz devan Nabi Karim. Li dir linn asiz li dan enn tel fason ki so de zenou ti pe tous avek de zenou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, letan linn vini, dimoun la koumans poz kestion, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koumans reponn bann kestion. Premie kestion li poz li, li dir li, "Ya Rasoulallah, akhbirni anil Islam." Ya Rasoulallah, dir mwa ki ete Islam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Islam, seki to temwagne ki pena personn ki merit ibadat, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, e to temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so Rasoul. Deziem, to etablir namaz. Trwaziem, to gard roza. Katriem, to donn zakat. E answit, to fer hajj. Inn koz sink pilie Islam. Letan Nabi Karim inn reponn, sa dimoun ki ti poz kestion la, li dir, "Sadaqta, to'nn bien dir." Alor, bann sahaba kiram dir, nou'nn etone ki dimoun la, linn vini pou poz enn kestion a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Seki vedir, li pe donn linpresion ki linn vini pou aprann, linn poz kestion a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulillah inn reponn li, me kan Rasoulillah inn reponn li, be dimoun la, li, kouma li kapav dir, be to'nn bien dir? Sa ti etonn nou. Li poz deziem kestion. Li dir li, "Akhbirni mal iman." Dan lot riwayat, "Akhbirni anil iman." Ya Rasoulallah, dir mwa ki ete iman. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, iman seki to amenn iman lor Allah, to amenn iman lor so Rasoul, to amenn iman lor bann farishta, to amenn iman lor bann liv, lor bann anbiya kiram, lor axirat. Inn explik kelke bann kiksoz konsernan iman. Kan Nabi Karim inn fini reponn, dimoun la limem li dir, "Sadaqta, to'nn bien dir." Bann sahaba, ankor enn fwa, zot dir, "Nou'nn etone." Limem poz kestion, apre limem konfirm repons la. Li poz trwaziem kestion. Li dir, "Mal ihsan?" Dir mwa ki ete ihsan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarah." Ihsan vedir to fer ibadat Allah koumsi to pe trouv li, fa in lam takun tarah, si zame to pa kapav fer ibadat avek sa konviksion la, alor omwin, fa innahu yarak, panse ki Allah li pe trouv twa, Allah li pe get twa. Answit, linn poz kestion konsernan Qiyama. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam linn reponn, linn donn bann sign. Apre, dimoun la linn leve, linn ale. Kan dimoun la inn ale, Nabi Karim poz kestion a bann sahaba kiram, li dir bann la, "Zot kone kisannla sa?" Alor bann sahaba kiram, zot dir, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah e so Rasoul kone. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sete Jibril alayhi salam, linn vini, yu'allimukum dinakum, li ti vini pou ansegn zot, zot din. Setadir, kan Jibril alayhi salam linn vinn dan form insan, linn poz kestion a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e Rasoulillah pe reponn, bann sahaba kiram, kan pe tann repons la, enn fason ki zot pe aprann. Alor, lakoz sa Nabi Karim dir Jibril alayhi salam inn vini pou ansegn zot, zot din. Alor, piski linn koz vizit de Jibril alayhi salam dan enn fason spesial, bann oulama inn apel sa hadis la, hadis de Jibril. Alor, kan nou dir, ena enn iman, ena enn lot kiksoz, se Islam, e ena enn trwaziem kiksoz, se ihsan. trwa mo la, Islam finn devlop de, trwa sapit diferan, e tou le trwa sapit inportan. San sa trwa sapit la, nou napa pou kapav viv kom vre mousalman, nou pa pou kapav konpran din kouma bizin konpran din. Kan nou pe koz Islam, alor sa se sapit fiqh sa. Kouma bizin fer wouzou, ghusl, namaz, roza, zakat, sa se sapit fiqh. Kan nou pe dir iman, sannla se sapit akida. Iman, akida konsernan Allah, akida konsernan bann Nabi Rasoul, akida konsernan bann farishta, akida konsernan liv, akida konsernan bann Nabi Rasoul ki Allah inn anvoye avan, akida konsernan takdir, akida konsernan axirat, akida konsernan nou ena pou rann kont devan Allah. Alor, sannla nou diskit li dan sapit akida. E trwaziem, kan li dir ihsan, sannla se enn sapit ki bann oulama inn devlop li, zot donn li enn nom, zot dir sa se tasawwouf. Setadir kouma enn dimoun li pirifie limem an, mo dir, li met an pratik Islam, li pe pirifie limem. Sapit tasawwouf. Letan nou pran sapit iman, alor inn montre nou bann zanfan touletan, dan madrasa montre, dayer tou dimoun bizin aprann li, bizin konn li, montre bann la lir kalima. Premie kalima, deziem kalima, trwaziem kalima, katriem, sinkiem. Answit montre bann la iman, mujmal iman, mufassal. Se bann kiksoz ki enn mousalman sipoze konn li par ker, e li aprann li par ker, plis li konn so signifikasion. E ki vedir, kan li pe dir enn fraz, li konpran, li kone ki li pe dir. Kan li pe dir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, li kone, li konpran ki li pe dir. Parmi bann kiksoz ki ti pe ansegne dan nou madrasa e bann oulama inn ekrir dan bann liv, inn apel enn sertin bann fraz reyini ansam, nou dir sa se iman mufassal. Iman mufassal. Ki ena ladan? Nou pe deklar nou iman. Nou dir, "Amantu billahi." Mo finn amenn iman an Allah. Setadir, mo'nn krwar dan lexistans Allah, lexistans Allah, dan Allah, kouma Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne. Alor, lerla ti pe montre nou konsernan Allah dan enn fason sinp, nou dir, "Amantu billahi kama huwa bi asmaihi wa sifatihi." Mo'nn amenn iman lor Allah, kouma li ete, avek so zat e so bann nom. Pa tou dimoun ki ena otan konesans, li pou al rod tou ayat Koran, tou hadis, pou al rod bann pwin fin dan nou iman. Alor, dan enn fason sinp, enn mousalman, li dir, "Mo'nn amenn iman lor Allah, kouma li ete avek so zat, avek so sifat, mo ena iman lor la." Enn fwa ki enn dimoun inn aksepte sa, alor li konsidere mousalman. Mem li pa konn tou bann detay. Alor, li montre nou, "Amantu billah", mo finn amenn iman an Allah. "Wa malaikatihi", mo finn amenn iman lor bann farishta. "Wa kutubihi", mo finn amenn iman lor tou bann liv ki Allah inn anvoye. Bann anbiya kiram inn gagn avan, Tawret, Zabour, Injil, Mousa alayhi salam inn gagn sahifa osi, Ibrahim alayhi salam inn gagn sahifa. Nou'nn amenn iman lor tou sala, e plis nou'nn amenn iman lor Koran ki Nabi Karim inn gagne. "Wa rusulihi", nou'nn amenn iman lor tou bann rasoul ki Allah inn anvoye. Kan nou'nn amenn iman lor tou bann rasoul, li inklir bann anbiya kiram, savedir anviron 124 000 nabi ki Allah inn anvoye. Nou konn nom la oubien nou pa konn nom la, nou konn sif exak oubien nou pa konn sif exak, enn fwa ki nou'nn deklare nou'nn amenn iman lor tou bann nabi rasoul ki Allah inn anvoye, alor sa iman la valab. Ena boukou nabi rasoul, nou pa konn zot nom, ni dan hadis ena so nom, ni dan Koran ena so nom. Me nou'nn amenn iman lor tou bann nabi rasoul. "Wal yawmil akhir." Nou'nn amenn iman ki sa lavi lor later la, li pa enn lavi eternel, ena enn pwin final. Setadir, sa dounia la, li pou ariv a enn pwin final. Nou'nn amenn iman lor la. "Wal qadari khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala." Nou finn amenn iman lor takdir, ki tou seki ena bon e pa bon ki arive, Allah depi avan li kone, Allah inn ekrir sa, tou seki Allah inn ekrir par so ilm, sa kiksoz la pe arive enn deryer lot. Pena nanye ki pou arive, kouma dir, pou dekale. Seki Allah inn ekrir, sa kiksoz la pou ariv koumsa, parski Allah depi avan li kone sa pou ariv koumsa. Wal ba'thi ba'dal mawt, e nou finn amenn iman, ki apre lamor nou ena pou rasanble, pou rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala. Enn mousalman, kan li amenn iman lor sa set pwin la, alor li konsidere mousalman. Li konsidere mousalman osi lontan ki li napa dir oubien li napa fer enn kiksoz ki fer li sorti andeor Islam. Par exanp, apre ki enn dimoun inn fini lir kalima la, li arive dir, be, li dir koumsa, be ena enn lot Rasoul pou vini apre Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor la, li inn al dir enn kiksoz ki kontredir iman Islam, li sorti andeor Islam. Kan li sorti andeor Islam, alor bizin ramenn li ver Islam, fer li dir kalma, fer li fer tawba, dir kalma, e si zame li marye, nika inn kase, li bizin refer nika. Koumsamem, nou pa fer ibadat, nou pa fer sajda, ibadat pou personn. Si zame arive, enn dimoun avek lintansion ibadat, li inn al fer sajda kot enn kabar oubien sajda kot enn pie, avek lintansion ibadat, alor sa se koufr. Si dimoun la inn arive fer sa fot la, alor bizin koz avek li, fer li konpran, si li aksepte, li dakor, fer li relir kalima, li rant dan Islam. Ankor enn fwa, si li ti deza marye, so nika ti inn kase, bizin refer so nika. Li koumsa. Parmi bann pwin de nou akida, de nou iman, nou koz enn pwin ladan, wa malaikatihi, nou amenn iman lor tou bann farishta. Allah, so bann farishta, enn mousalman, li ena iman lor tou. Komie farishta ena, nou pa konn nomb, sif exak. Personn pa pou kone sa, Allah e so Rasoul. Seki Allah inn ansegn so Rasoul, so Rasoul kone. Sinon, nou pena okenn mwayin pou al konte komie farishta ena. Pe inport komie ena, nou ena amenn iman lor tou farishta. Mem enn sel farishta, si enn dimoun dir, "Mo pa krwar dan sa," li sorti andeor Islam. Se koufr. Bann farishta, kan nou dir nou ena iman lor bann la, nou ena iman lor bann farishta kouma Allah e so Rasoul inn ansegn nou. Allah e so Rasoul inn ansegn nou ki farishta se bann kreatir Allah inn kree. Nou ena iman ki bann farishta, Allah inn kree zot, farishta li napa peple parey kouma insan e parey kouma djinn. Setadir, farishta li pa ena mama, li pa ena papa, alor zanfan ne, zot gagn popilasion. Non. Farishta kouma li ete, Allah inn kree li koumsa mem. Li pa pran nesans, li grandi, li peple, non. Farishta li pa parey kouma insan, ni parey kouma bann djinn, parski dan farishta pena mal, pena femel. Farishta li pa manze, bwar, parey kouma insan e djinn manze, bwar. Farishta, Allah inn donn li kodrat, li kapav pran form, kouma nou aprann taler la dan hadis, Jibril alayhis salam, li vinn devan Nabi Karim dan form enn insan. E li ena linz lor li, li ena seve lor so latet, li vinn dan form insan. Savedir, farishta li kapav pran diferan form. Farishta, Allah inn kree li avek nour. Allah inn kree bann farishta avek nour. Bann farishta, Allah inn donn bann la diferan travay pou akonplir. Parski Allah inn kree bann farishta pou obeir so lord. Koran dir nou, "La ya'souna Allaha ma amarahum." Bann farishta, zot napa dezobeir lord ki Allah inn donn zot, "wa yaf'alouna ma yu'maroun," e zot fer selman seki zot finn gagn lord pou fer. Ena farishta, Allah inn kree li pou li fer tasbih. Alor farishta la, toutlong so lexistans, li res fer tasbih. Ena farishta, Allah inn kree li pou res avek enn insan e li ekrir tou so bann bon amal, e enn lot farishta, li ekrir tou so bann move amal. Sa farishta la, sa enn so travay la. Ena farishta, Allah inn kree li pou li promne lor later, e li gete kot ena dimoun pe fer zikr Allah, alor li asiste sa zikr la. Ena kristal la, inn kre li e inn met lapli, move tan dan so kontrol. Farishta la, li, li responsab pou fer lapli tonbe, pou fer bann kalamite, et cetera. Ena farishta an sarz, kouma Jibril alayhis salam, li, li sef de tou bann farishta, e li ti an sarz pou amenn wahi devan bann anbiya kiram. Koumsamem, ena bann farishta, Allah inn kre zot, zot protez insan. Parfwa arive dan enn moman difisil, dimoun la ti kapav, kouma dir, blese, me ena bann farishta ki sirvey sa dimoun la, e lerla ou dir, be, ou trouv zanfan la oubien dimoun la inn tonbe depi dan enn loter, me li pa'nn gagn nanye. Parski ena bann farishta inn gagn lord pou protez li. Koumsamem, ena sertin bann farishta, Allah inn kre zot mem pou zot tini Arsh. Arsh, se pli gran kreatir ki Allah inn kree. Arsh, se pli gran kreatir ki Allah inn kree. Allah inn kree Arsh, me selman, kan Allah inn kree Arsh, li pa'nn asiz lor Arsh. Ena sertin dimoun, zot ena sa akida la, ki Allah inn kree Arsh, apre Allah inn asiz lor Arsh. Letan Allah inn asiz lor Arsh, avek Allah so pwa, Arsh inn koumans krake. Sannla, se pa vre akida sa. Fer atansion. Sa bann fos akida la pe propaze atraver internet. E sirtou ki, dan enn lepok kot bann zenn santi zot, kouma dir, pa gagn letan asiz devan enn ustaz pou aprann liv, parski li dir, be, mwa, mo gagn tou lor internet. Internet, mo frer, ou napa kone ki bon, ki pa bon. Lor internet, si ou gagn enn bon, atann, ou pou gagn 100 pa bon la. Alor, bann la pe devlop sa akida la, Allah inn kree Arsh, summa, zot sit ayat Koran, li dir, wala, Allah pe dir, summa stawa alal arsh. Li donn nou enn tradiksion ki fose par la, li dir, la, to Koran mem pe dir Allah asize lor Arsh. Oubien Allah inn etabli li lor Arsh. Devlop sa akida la. E akida Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou dir Allah inn kree Arsh pou exprim so kapasite. Allah pa'nn kree Arsh pou asiz lor la. Kifer Imam Abu Hanifa dir ki avan Allah kree Arsh, Allah ti exist oubien non? Li dir wi. Li dir, be parey kouma Allah ti exist avan li kree Arsh, koumsamem Allah exist apre ki li'nn kree Arsh, Allah pa bizin Arsh kom enn plas. Allah pa bizin Arsh kom enn plas. Alor, ena bann farishta, Allah inn kree zot mem pou tenir Arsh. E pandan ki zot pe tenir Arsh, zot pe fer tasbih, zot pe fer hamd pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, an bref, mo dir ou akida konsernan bann farishta. Me leson, kouma dir, pli inportan ki mo ti anvi fer konpran, kan Allah inn kree bann farishta, li'nn donn zot sertin bann travay pou fer. Me parmi insan, eski ena kikenn pe benefisie, pe profite avek bann farishta oubien non? Parmi bann insan, eski nou pe gagn kik lavantaz, nou pe benefisie kiksoz avek bann farishta oubien non? Sa se kestion. Alor la, ou al ouver Koran. Ouver Koran, ou pran 24em sipara. 24em sipara, ou pou trouv ena enn soura laba. Soura la, se soura nimero 40. Soura nimero 40. Fasil pou gard dan latet. Mo'nn dir ou 24em sipara, fasil pou garde. Mo'nn dir ou 40em soura, fasil pou gard dan latet. Soura la inn desann avan ki Nabi Karim fer hijrat vinn Madina. Savedir soura la, li'nn desann dan peryod ki Nabi Karim ti ankor dan Makka, alor soura la apel li Makkiya. Soura Makkiya, setadir enn soura inn desann avan hijra. An lord dan Koran, li 40em soura, an lord revelasion, se 60em soura dan Koran ki'nn revele lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Soura 40 dan Koran, e an lord revelasion, se 60em soura. Soura la kontenir 85 ayat. 85 ayat. Si nou kapav lir li antie, lir li antie. Get enn tigit tradiksion ki bann oulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Me si pa pe kapav, nou dir omwin premie 10 ayat la, lir li. Lir premie 10 ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan Koran. Hamim. Soura la koumanse. Tanzilun min Allahil Azizil Alim. Se enn liv ki vini depi Allah Rabbul Alamin. Kontigne. Ou ariv lor setiem ayat. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz bann farishta. Alladhina yahmiluna al-arsh. Sa bann farishta ki pe tenir arsh. Parski pli gran kreatir sa. Kan li pli gran kreatir, imazine, be bann farishta la, ki kalite lafors Allah inn donn zot pou tenir sa arsh la. Alor kan farishta inn gagn pou tenir arsh, li nepli ena kapasite, alor Allah dir li fer tasbih pou to Rab, par sa tasbih la mem to gagn lafors. Farishta la fer tasbih Allah, lerla li gagn lafors tini sa arsh la. Alor Allah dir, alladhina yahmiluna al-arsh wa man dunahu. E osi bann farishta ki anba arsh, ki zot fer? Zot fer hamd pou Allah subhanahu wa ta'ala. Zot fer tasbih pou Allah subhanahu wa ta'ala, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih. E sa bann farishta la, zot ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pe tini arsh, zot pe fer tasbih pou Allah, e zot ena iman lor Allah. Trwaziem travay, zot ena iman lor Allah. Katriem ki zot fer, Allah dir, wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Bann la fer dua istighfar pou selwi ki ena amenn iman. Seki vedir, nou ena enn gran lasans, Allah inn donn tawfik e iman, e kan nou ena amenn iman, nou pe benefisie dua magfirat ki bann farishta pe fer. Nou pe benefisie dua magfirat pou bann farishta, ki bann farishta pe fer pou nou. Wa yastaghfiruna lilladhina amanu. E kan zot fer dua magfirat la, zot dir, Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahma wa ilma. O Allah, o nou Rab, to rahmat e to ilm kouver tou kiksoz. Pena okenn kiksoz ki sorti andeor Allah so koudrat, Allah so rahmat. Pena nanye ki sorti andeor Allah so ilm. Answit, zot dir, O Allah, pardonn, faghfir lilladhina tabu. O Allah, pardonn to banda ki'nn arive komet guna, apre lerla li retourn ver twa, li fer tawba. Wattaba'u sabilak. E zot swiv sa semin ki amenn ver to rida, sa semin ki to'nn dir a bann la, O Allah, pardonn sa bann dimoun ki aksepte pran sa semin la. An dot mo, li dir, O Allah, pardonn bann ki arive fer tawba, e zot retourn ver to din, zot swiv sa din la. E zot dir, O Allah, waqihim adhab al-jahim. O Allah, sov bann la kont pinision Jahannam. Farishta fer dua magfirat pou bann mousalman, pou bann selwi ki ena iman. Pa zis sa, zot dir, Rabbana, wa adkhilhum jannatu adn. O Allah, fer bann la rant dan Jannat. Jannatu adn, enn ot darja dan Jannat. Allati wa'adtahum, O Allah, sa Jannat ki to'nn fer wada avek bann la. Wa man salaha min abaihim, konpran sa bien. Farishta fer dua magfirat pou enn dimoun ki ena iman, e anmemtan zot dir, O Allah, sa dimoun la, parmi so bann paran, so mama, papa, ki'nn res lor iman, O Allah, pardonn bann la osi. Savedir, farishta fer dua magfirat pou enn momin, anmemtan li fer dua magfirat pou momin la, so mama, papa. Wa azwajihim, O Allah, pardonn sa mousalman la so madam osi. Parmi selwi ki'nn pran bon semin, O Allah, pardonn bann madam la osi. Wa dhurriyyatihim, O Allah, pardonn sa mousalman la so bann zanfan osi ki'nn pran bon semin. Farishta fer dua magfirat pou nou, pou nou mama, papa, pou nou madam e pou nou zanfan osi. Innaka antal azizul hakim. Answit, zot dir, farishta, zot dir, waqihim sayyi'at, O Allah, Sov bann la kont sayyiat. Sayyiat, bann kapav arive, kapav arive dan dunya, e kapav arive lemal dan axirat. Wa qihimus sayyiat. O Allah, sov bann la kont azab, kont seki napa bon, kont pinision. Wa man taqis sayyiat yawma idhin. O Allah, selwi ki to'nn sov li kont lemal sa zour la, setadir dan maidan Hashr, faqad rahimtah. O Allah, san dout to'nn ena raham lor li. Setadir, fode Allah fer raham lor enn dimoun, lerla Allah sov nou kont pinision Jahannam, sov nou kont lemal dan sa dunya la. Lerla, Koran dir, wa dhalika huwal fawzul azim, se sannla enn pli gran viktwar sa. Setadir et enn mousalman. Allah inn donn tawfik pou et enn mousalman. Kan nou'nn amenn iman, enn fwa ki nou'nn drese, nou'nn pran enn semin ki korek, nou benefisie dua magfirat ki bann farista fer pou nou. Nou benefisie dua magfirat noumem, nou mama, nou papa osi benefisie dua magfirat de bann farista, nou bann zanfan osi benefisie dua magfirat de bann farista, e nou madam osi, zot benefisie dua magfirat de bann zanfan, e pa zis dan dunya. Dan tafsir, bann oulama dir, mem sa dimoun la, li fini kit dunya, li ale, bann farista kontigne fer dua magfirat pou sa mousalman ki fini kit dunya, inn ale. Si enn mousalman, Allah pe fer bann farista fer dua magfirat pou li, pou so mama, papa, pou so madam e pou so zanfan, seki vedir nou, antan ki enn mousalman, nou devwar vizavi nou frer, ser mousalman, nou fer dua pou li. Si farista pe fer dua pou enn mousalman, kifer nou, nou pa fer dua magfirat pou enn frer mousalman, pou enn ser mousalman, e nou pa fer dua magfirat pou dimoun la, so madam e so zanfan? E se sa lansegnman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik e amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.